Cut! Reit, fel da chi'n gweld, mae dim byd yn ôl am gyfres arall. A gyna i newyddion cyffroes i chi. Maen nhw'n mynd i wneud fersiwn Hollywood ohoni. Mae ser i gyd yn mynd i fod yn efo. Pink, mae dy ran di mynd i gael ei chwarae gyn y Gymraes, Catherine Zeta-Jones. Catherine Zeta-Jones. A gwyrdd, maen nhw wedi cael Rhys Ifans i chwarae ran chdi. Rhys Ifans, brawd clir, diolch. A Coch, maen nhw hyd yn oed wedi cael Cymro i chwarae dy ran di. Pwdio. Y boi Gruffydd na o'r South. Iwan Gruffydd! Beth y modd efo Iwan Gruffydd? Hornblower, Fantastic Four, berall mynd yna. Na ddim Iwan Gruffydd, Coch. Ifan Gruffydd. A. Iawn. Oce. Okay. Helo. Idwal dwi.